Ok, chicos, ahora estamos en la materia de naturaleza y sociedad. Y bueno, tenemos que escribir la fecha, miércoles 14 de octubre de 2020. Y nuestro tema principal del día de hoy es, tengo una identidad. ¿Ok? A ver, Alexia, ¿a qué te suena la palabra identidad? ¿A qué te suena, mi amor? Algo mío, Miss. Algo tuyo, excelente, muy bien. A ver, su compañero, Alejandro. Alejandro, ¿a qué te suena la palabra identidad? ¿A qué te suena? ¿Qué es algo personal, Ale? Ale, es tu persona. Sobre tu ¿Qué es persona. amor? Datos sobre tu persona. Ale. ¿No, mi vida? Tu persona, Ale. Ok, vámonos con... Yo, Miss. A ver, tú, mi amor, dime, ¿a qué te suena la palabra Yo, identidad? mis datos personales. Datos personales. Elías, ¿a qué te suena la palabra identidad? ¿Qué? ¿A qué te suena la palabra identidad? ¿De dónde vengo? ¿Quién soy? ¿De dónde vengo? Excelente, muy bien. Nicole, ¿qué te suena la palabra identidad? Me suena como mi teléfono. Excelente, muy bien. Y me imagino que por ahí cada Mi quien, teléfono. ajá, exacto, tiene en su cabecita a qué le suena identidad. Exacto, todas estas participaciones que ustedes me comentaban son buenas. Una identidad, chicos, es de dónde vengo, ¿ok? ¿Quiénes son mis papás? ¿De qué nacionalidad soy? Si soy mexicano o de dónde soy. En este caso, todos somos mexicanos. ¿Nadie viene del extranjero o sí? ¿Alguien Yo viene no. del extranjero? ¿No? Ok, muy bien. Entonces, Sí, yo sé. Sobre los documentos de identidad. Un documento de identidad es un escrito que contiene los datos de una persona. Hay distintos tipos de documentos de identidad, como por ejemplo la cédula, el pasaporte, el acta de nacimiento y la licencia de conducir. Todos llevan los datos importantes de las personas y se utilizan para diferentes propósitos. La cédula es un carnet que contiene los datos de identificación personal. Incluye el nombre de la persona, sexo, estado civil, ocupación, nacionalidad, tipo de sangre, lugar de nacimiento y fecha de nacimiento. Cuando una persona tiene la mayoría de edad, es obligatorio tener su cédula. Aquí vemos un ejemplo de una cédula. Si quieres verlo mejor, puedes darle a pausa. El pasaporte es un documento que nos permite ser reconocidos en otros países. Este tiene datos muy importantes, como por ejemplo el nombre, fecha y lugar de nacimiento, sexo y además incluye otros datos referentes al pasaporte. Debe de presentarse cada vez que alguien va a viajar. Aquí vemos un ejemplo de 2 pasaportes. El acta de nacimiento tiene todos los datos básicos del nacimiento de una persona. Por ejemplo, el nombre de los padres de quien nació y también el hospital o clínica donde esa persona nació. Y claro, también tiene todos los datos importantes de la persona, como son su nombre, fecha y lugar de nacimiento. Aquí vemos 2 ejemplos de actas de nacimiento. La licencia de conducir comprueba que una persona se encuentra en la capacidad de conducir un vehículo en las vías públicas. Todas las personas que van manejando deben de tener una. Esto es muy importante. Aquí vemos un ejemplo de licencia de conducir.
Ahora vamos a practicar lo aprendido. ¿Cuál es el documento de identidad que permite que una persona sea reconocida en otros países y que tiene que llevar cada vez que viaja? ¿Cuál es? ¿Quién me la quiere decir? En un pasaporte, Miss. Un pasaporte. Pasaporte. Excelente. Vamos con la siguiente. Bien, bien. ¿La cédula? ¿El pasaporte? ¿El acta de nacimiento? ¿O la licencia de conducir? Muy bien, es el pasaporte. ¿Cuál es el documento de identidad que tiene todos los datos del nacimiento de una persona? ¿Cuál es? ¿La cédula? ¿Cuál? El- Muy bien, excelente, chicos. ¿El pasaporte? ¿El acta de nacimiento? ¿O la licencia de conducir? Muy bien, es el acta de nacimiento. ¿Cuál es el documento de identidad que las personas deben llevar cuando cumplen la mayoría de edad? ¿Cuál es? Credencial. A ver, vamos a verlo, vamos a verlo. ¿La cédula? ¿El pasaporte? ¿El acta de nacimiento? ¿O la licencia de conducir? Muy bien, es la cédula. ¿Cuál es el documento de identidad que comprueba que una persona puede manejar en las vías públicas? ¿Cuál es? Licencia de manejo. Muy bien, Elías, muy bien. ¿La cédula? ¿El pasaporte? ¿El acta de nacimiento? ¿O la licencia de conducir? Muy bien, es la licencia de conducir. Excelente trabajo. Bien, chicos, ahora vamos con nuestro trabajo. Bueno, ya vimos por ahí algunos importantes, que es la cédula profesional, que se adquiere a partir de los 18 años de edad, el acta de nacimiento, que hoy vamos a ver con todas sus partes, la licencia de conducir y el pasaporte, ¿verdad? Que son las importantes que ustedes como chiquitos los deben identificar. ¿Vale? Por ahí faltó el INE, pero bueno, ya ese sería otro tema. Bueno, lo vamos a ver poco a poco. ¿Vale? Bueno, les voy a compartir pantalla. Y vámonos a lo siguiente. Vamos a escribir como en el siguiente tachito. Escribimos en el siguiente tachicito. En tu acta de nacimiento vas a encontrar lo siguiente. Esto. Lo voy a hacer un poquito más grande. Entonces ponemos lo siguiente. Miss, vamos a escribir en tu Esto, acta. sí, es muy importante que lo escribamos. Lo vamos a escribir. En tu acta de nacimiento vas a encontrar lo siguiente. Y anotamos tu nombre. Un nombre. Y escribo mi nombre. No. Nada más así. Nada más tu nombre, país donde naciste. Miss, ¿cómo se llama? Una preguntita. ¿Todos nuestro nombre completo? No. No van a escribir tu nombre, o sea, su nombre. Yo me llamo. No, van a escribir esta oración. Tu nombre, nada más, como está aquí en pantalla. Ah, pero todas esas cosas. Sí, exacto, porque son las partes que contiene el acta de nacimiento. Cosas, ay, mamá. Sí, échenle ganitas. El nombre de tus padres. ¿Nombre de mis padres? Ajá. Ok, Miss. No. Pero primero me dejas. El día en que naciste. Miss, ¿me dejas hacer del baño? Claro que sí. El día en que naciste. Y bueno, a esto lo vamos a quitar. Sí, soy Benny. Hola, Beni, dime, hijo.
Tengo aquí datos de la persona registrada. En este caso, yo con color rojo voy a encerrar estos datos. El primero tenemos el nombre. Vean, el nombre. Tenemos aquí Luis Miguel. En su caso es un nombre de ustedes. En el caso de Imanol es el nombre de su tía. El primer apellido paterno dice aquí Gallegos. Lo vamos a encerrar, por favor. Cuando se refiere a primer apellido paterno, quiere decir que es por parte de su papá. Y el siguiente es apellido o segundo apellido. Es el apellido materno. Miss, ¿eso lo tenemos que remarcar? Sí, por favor, remárquenlo con el color que ustedes gusten o que tengan a la mano. ¿Vale? Lo primero son sus nombres de ustedes. ¿Vale? En este caso yo tengo un acta de nacimiento que saqué de internet. Entonces tengo aquí Luis Miguel, Gallegos y Basteri. Gallegos es el primer apellido paterno y Basteri es el apellido materno. Bueno, ahora con otro colorcito, el que ustedes quieren, tenemos el sexo. Sexo se refiere a masculino y femenino. En este caso, masculino es el hombre y femenino es la mujer. ¿Ok? Entonces aquí tiene sexo y le pusieron que es hombre porque Luis Miguel es el nombre de hombre. Tenemos también la fecha de nacimiento. ¿Ok? Es otro dato importante. Fecha de nacimiento. Lo vamos a encerrar. ¿Ok? Y tenemos del lado el lugar de nacimiento. Eso también es muy importante. Distrito Federal. Aquí este señor nació en el Distrito Federal. Ustedes ahí tienen en Valle de Bravo, en Toluca, o en dónde nacieron. ¿Alguien que guste participar, que me diga? Sí, yo nací Espérame tantito, sí, voy a ir. Ok. ¿Alguien aparte de Imanol? Nicole. A ver, Nicole. En Toluca. Excelente, en Toluca. ¿Otra personita que me quiera decir en qué parte nació? Yo en Valle de Bravo, Cristian. Excelente, muy bien. Yo Villa de Colorines. Villa de Colorines, muy bien, Tadeo. ¿Eres de aquí de Colorines, Tadeo? Sí. Sí, y no te había visto, Tadeo. ¿Y dónde estás tomando tus clases, Tadeo? Sí, pero vives en Valle, pero naciste en Colorines. Ah, y naciste ahí en... Valle, pero nací en Colorines. ¿Naciste en la clínica de Colorines? Sí. Órale, tú sí la estrenaste. Muy bien. Dices que no tengo la original. Muy bien, no pasa nada, chicos. Ok, vámonos con el siguiente. Miss, déjenme participar. Yo nací en Valle de México. Ok, Valle de Bravo, muy bien. Ahora, en la parte de abajo dice datos de filiación de la persona registrada. Ok. Y también tenemos, ahora sí ya viene un poquito más a fondo, pero abajo viene lo que es el nombre de sus papás, ¿vale? Ese cuadrito de abajo lo vamos a encerrar con otro color, ¿vale? Esos son los nombres de sus papás, de los que fueron registrados. En las actas en estas actas ya no viene más que que antes solicitaban que otra persona para que fuera como, se me fue el nombre, para que fuera como presencia de que se estaban registrando y también tenía que firman ahora testigos. Gracias, hijo. Testigos. Ahora ya no es así, ¿verdad? Entonces nada más con el papá, la mamá. Miss, yo nací en Toluca. Miss, la mía tiene Testigos. ¿Sí tiene testigos? Muy bien, excelente. Vienen en la parte de abajo los nombres de sus papás, los dos, o si nada más se registran a veces como madres solteras o como padres solteros
y un testigo o 2 testigos, dependiendo del tipo de la delegación donde vayan. Muy bien, chicos. Mi papá es soltero porque mi mamá me abandonó. Ok, muy bien. Y entonces se ponen, ya es la decisión de cada familia. A mí me pasó lo mismo que esta. La van a pegar en su cuaderno. Si está muy grande, la doblan a la mitad. Si les cabe súper bien en su cuaderno, adelante. Y si no, la doblamos a la mitad. Bien, chicos, y paso a revisar.